ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯛꯇꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯍꯧꯅꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯄꯨꯖꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕꯤ ꯂꯥꯏꯖ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄꯤ ꯏꯆꯟꯕꯤ ꯃꯉꯥꯟ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯥꯏꯖ ꯀꯧꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯖ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯏꯪ ꯏꯪ ꯂꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯨꯆꯨ ꯄꯥꯜꯂꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯏꯗꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯥ ꯄꯥꯇꯛ ꯆꯦꯡꯇꯛ ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ꯫ ꯃꯁꯝ ꯁꯥꯡꯉꯤ, ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯡ ꯑꯃꯗ ꯂꯩ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯁꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯉꯥꯎꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯏꯖꯕꯨ ꯂꯨꯝꯕ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯄꯥꯝꯕ ꯃꯒꯨꯟ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯪ ꯇꯞꯄꯤ꯫ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯧꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯉꯥꯡꯏ, ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯗꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ꯫ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯤꯆꯠ ꯁꯥꯖꯠ ꯑꯁꯤꯅꯁꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯅꯕ ꯃꯆꯥꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯕ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅ ꯂꯥꯏꯖ ꯄꯥꯛꯅ ꯁꯥꯎꯗꯦ, ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯗ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠꯇ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩ꯫ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯈꯩꯅꯗꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯗ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕꯁꯤꯡ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯅꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯆꯥ ꯈꯔ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯒꯤ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯒ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯏꯖ ꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ "ꯏꯇꯥꯎ, ꯊꯣꯛꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯣ?" "ꯊꯣꯛꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯌꯦ." "ꯑꯁ, ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯂꯥꯎꯁꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯅ ꯆꯦꯞꯊꯔꯒ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯤꯡꯈꯠꯅꯕ ꯇꯧꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯦꯞꯊꯔꯒ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯐꯠ ꯀꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯑꯁ, ꯌꯥꯅꯤꯍꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡꯒꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ "ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ, ꯅꯪꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇ꯭ꯔꯗꯤ." ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯔ ꯆꯠꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯦꯞꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, "ꯑꯦ, ꯃꯤꯅ ꯊꯣꯛꯆꯔꯛꯇꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯗ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯄꯣꯟꯕꯣꯏꯔꯦ? ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯀꯩꯅꯣ, ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯔ ꯁꯛ ꯐꯖꯕꯅꯤꯅ ꯊꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯤ." ꯃꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯞꯇꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯎꯔꯤ꯫ ꯃꯥꯁꯨ ꯂꯥꯏꯖ ꯂꯨꯝꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯗꯨ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯁꯣꯜꯂꯤ, "ꯑꯉꯥꯡꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯉꯔꯥꯡꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗꯒ ꯂꯨꯝꯗꯅ ꯆꯩ ꯑꯃꯅ ꯐꯗꯛ ꯐꯗꯛ ꯀꯜꯂꯗꯤ ꯈꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯔꯤꯟ ꯑꯁꯦ ꯆꯨꯝꯕ ꯁꯣꯏꯔꯣꯏ ꯉꯁꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯃꯆꯤꯡ ꯂꯥꯛꯑꯗꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯦꯞꯊꯔꯒꯁꯨ ꯌꯦꯡꯉꯤꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ." ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯆꯦꯞꯊꯔꯒ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯠ ꯅꯣꯡꯈꯠꯂꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯑꯦ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯦ." ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯂꯞ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯨꯞꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯎꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯥꯏꯖ ꯁꯅꯥꯕꯨꯟ ꯑꯗꯨꯃꯒ ꯐꯗꯤ ꯑꯆꯣꯠꯄ ꯑꯗꯨꯃꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯆꯥ ꯃꯈꯩꯗꯨ ꯂꯥꯏꯖ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ꯫ "ꯐꯗꯤ ꯐꯖꯩꯍꯦ, ꯃꯥꯅꯒ ꯊꯣꯡꯕ ꯆꯥꯛ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯆꯥꯔꯗꯤ ꯏꯁꯥꯒꯁꯦ ꯐꯗꯣꯏ ꯃꯥꯜꯂꯤꯉꯣ." "ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤꯁꯦ." "ꯈꯟꯅꯤ ꯅꯪꯗꯤ." ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯂꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯦꯞꯊꯔꯝꯕ ꯃꯀꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯠ ꯐꯠ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯒ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗꯒꯤ ꯈꯖꯤꯛ ꯆꯠꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩꯕ ꯂꯩꯄꯟ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯨꯝꯃꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯁꯅꯥꯕꯨꯟ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯐꯝ ꯂꯣꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯃꯈꯩꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ, "ꯑꯁ, ꯐꯖꯩꯍꯦ ꯂꯥꯏꯖꯁꯦ. ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯧ ꯑꯣꯏꯍꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯁꯨ ꯆꯨꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯈꯜꯂꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡꯕ ꯍꯧꯏ꯫ ꯂꯥꯏꯖ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯄꯅ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏꯖꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯏꯖꯕꯨ ꯇꯨꯡ ꯑꯣꯏꯔꯞꯅ ꯂꯥꯞꯇꯛ ꯆꯠꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯏ꯫ ꯊꯣꯏꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯈꯣꯏꯗꯧ ꯊꯤꯠꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯣꯏꯅꯤ ꯃꯁꯤ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯁꯨ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯍꯧꯏ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯗꯨ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯐꯝ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯦ꯫ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯌꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯈꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯈꯔꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯂꯥꯞꯇꯛ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯩ꯫ "ꯃꯇꯥꯎ, ꯂꯥꯛꯑꯦꯍꯦ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯔ ꯊꯦꯡꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ." ꯈꯥꯕ ꯂꯥꯏꯖꯔꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ "ꯍꯥ, ꯀꯗꯥꯏꯅꯣ? ꯑꯝꯇ ꯄꯥꯈꯠꯈꯤꯅꯨ, ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ? ꯑꯥꯗ ꯂꯥꯛꯏꯗꯨ, ꯇꯨ ꯑꯥꯗ." "ꯑꯣ, ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯤꯍꯨꯟꯁꯦ ꯃꯥ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯣꯡꯂꯛꯄ." "ꯅꯪꯅ ꯃꯤꯍꯨꯟ ꯆꯣꯡꯂꯤꯀꯥꯟꯗ
atopana maraina lakchakisani tu yengu tu tungda ilaiba mahasoi myamsi mahakna hariba adu thoiba amati atai atopa nupa macha khara aduni khaba makha tarei asigi kangbu sina marol ama chayet namani khoidau saugatana pukri sina damsilaga loina phudoni ngasi aina nangna dumaina muklaga laingai ne mina soidana hankidoini Laija naksilakpa aduda khabana mamanaba aduda kuningna haifet induna yari lepu haibagum hairei mamanaba adusu lepkri Laija su ising sopa changlai ising adu sokpa loiraga amuk haugatlaga chatpa haukri khaba hoigi mayamdu haugalai khabagi mamanaba amana lona hairei chatlon hinangbo ngasidi haihoro chalo khaba lukham khazik hotuna hairei os aise mamanaba aduna khangin instilai khaba makut adu haifet tingthoklaga Laija magi satfam thokpa adum chatli khabana tawriba kanda Laija di lapthokri khabagi mamanaba singdu loina changsilai aina haihoro haiba natro nangonda kaino som tawraga lairibadu ba as ngamdabaini he noibo nangna ngamdena lairi kanda mino oin lawjakisani khaba wadu hairi iba mamanaba amada yenglaga hairi nangne adugi wado yamna haibra haibabune nang oina phudarakani ngasi mana mi yeng amakak yenglakpa oiradi aisu khajik ngamdauba hanna phabu yengdi kamaina hekta haiba ngamdoino ai hayengdi soidana haigani aina wasakliba asi ai hayengdi ne soidana haigani law chachila asi hairaga makoina mamai leithoklakpa matamda Laijabu ngauzaba thaubasu Laijana chakhiba adu yengduna laptakna lairami thaubodo sel khara pai adubu masa khara soli amadi mingamjade aduna ngasi fauba changba ngamdribani khaba thaubabu uraduna hairi ai phauba haiba ngamda lairi kansida mayumda sak oktre hapu haiba phauba ikaiba nupasna muk lumminine magi wa aduda mamanaba amana hairi hey adumaina hairunu asina oina nakandagi haizila adi nang kapakale hoksani as yare chasila makhoisu asum satpa hokri thaubasu kuning khazik kankhatuna Laijana satkiba adomda adum yengduna lairi somda thoibasu khabagi maong adu uribani angang pakhang machasing aduna maya higatbagi khoidok sogatpani khabagi matawna marol ama khoidok sogatli aduga amuk thaubana Laija yenglaga leiramba aduda machinda sauna solai asigi khaba haiba hangkok manba angang asisu sungetana leiri marak sida asigi apangba nupa asina amuk kaidaudoiba yenguni si seli chariba siga mapana paisa nakthi kai pai aduna mana sidaisida lai chudatnaba amadagi hena henzili asumna mahaksu mamai leithoktuna lai somdana Laijamana asum lakpada laptakna salai makhutta yelang kharaka tungol amaga pairaga lakpa adu Laijana su uri nokfet tawi salai su sangsilai mahaksu Laijabu uraduna nokfet tawrai Laija ising sokpa chatluriro nangbo ising soklubane o nanga thengnaba yamna phari si yelang kharaga nga kharaga pukho aisu noida laki haiduna khalambani nang thengnaba si yamna phari Laija amuk tapna hairi as aidi sanabuna siga khutsu amata sangaroi ta salai akhoi kona lawragi ta salai hoina adum charo ngasidi adudo nungaitene is aisu angakpani sanabun puriba mi asida hoise phari se lao noida oina pulap chalasi aisu laagi hoi adumaina tawrasi Laija makhong adu thangba hawi salaina amuk hairi ai oina ubiuro sanabundo yaranida ai adum puragi adumna makhoi anisu chatpa asum hawi wari su sanari salai asi Laijabu yamna pamjaba nupa singi manungda amani masak matawdi kaida haigani masama u yamna phai mi wang chawi suba nomastu yamna kalli yamna nangba imung oiba maramna imungi bara pumba magi makokta thangatli aduna salaigi imung puriba asi manani imung ama makokta thangatlaga puribanina thabakti maini magi asigumba matau asidani Laijanasu mabu pamba nupa mayamgi marakta salaibu khaliba asi nongmata ahenba wa hairubadi laite adubu atopa amada utpa aduga salaida utpa mawong aduga manadi salai mana pata kumlaga karigumba ama heglakpa matamda Laijagi imungi saruk adumak tamlakhi hingkholdagi kainoma hetluri Laija hoida hana thinba lakani insang ahawba ama saba matamda Laijagi ni haina hana saruk khaidokani makhoi anisu wari asum saraga changlakpa aduna yum yauri Laijagi mabok adu sumang aduda phamlaga leirami salai ubada noktuna kaurai
Salai, nangbu akhoi sida la ibrani. Aw abo, yelang kharaga nga kharaga patagi hili ini, adu thamamge tawbani. Laija imungda changkhri Laijagi mabok aduna hairi. Oh, nungsida isu se. Thilakrabasu yaraba adubu. Abo, kaigi thiloiduino. Abokini, aina thila ise. Nasu aikhoi chawrabanina abokhoi ahaw ahawba pizadana yamna nungaina thamdoi poni. Laijagi mabok adu nokladuna hairi. Thida, angawbasidi. Laijadu kon ama puthokduna tholai. Salaisu, Laijagi imungini haina purakpasing adu piramlaga hairi. Adudi abo, ay amok chalo kigi. Hoi hoi, chalo chalo. Laija, ay amok chalo kigi. Hoi. Salaisu tholai. Mana tholakpada thoiba amadi angang makhaina. Laijagi thongal lomda cheptha. Yengduna masa masagi yumda chatki. Salai, haifet amok Laijagi yum lomda yenglaga mathanta soli. Angang lamhenba yamna lairida. Sidi, aikhoi yumda thamana oina fadong mansale. Masu, mayum lomda oina changkri, mathangi numit aduni. Laikai laisabi khara, mau anobi machin kanbi amaga pullaga kupsu saduna lairi. Waridi, atopa sanadri, Laijagi oina ngakta sanari. Kaino, ngarangse, aina pukri mapanda, samlaga chatpa asida Laijagi ising sokpa thoklakpaneba. Nupa mayam am lehawi, angangdagi hauraga, ahal phawba loina lehawi. Khara noibi nupi aduna hairakpani, laisabi amana amuk hairi. Yari ibema, nangi pau khutamna marol ama hinsinbane. Yauriba nakhutna saduga pau tambada atok yamna wa hinsilaga tamnabro. Anoibi nupi aduna amuk pa kompirei. Karino, aigi wase hinsinbanati asengbani aina haisi. Magi wa adu taraga mau anobi aduna phagi oi kai oi hairi. Hoida, aikhoisu noisu khitang mayeng tara adi amuk toiba thongal gase nupa mayamna krik ina doini. Khul kai nupa mayam se mangonda loina tana doini. Masa khase noikiba asida taurini. Anoiba nupi aduna amuk hairi. Adubudi aini kaino. Makhoi mayamdu amuktada hauna walawna noi. Nokpa adu khazik amuk hanzilaga laisabi amana amuk hairi. Magi Laija haiba nupido. Adubu kaida phazagi. Kaigino khangdi. Aidi magi masakse sungyeng yengningde. Ai su yengningde ibema. Mina phazai hainariba aidi sungyeng yengningde. Wasu yamna tapna ngangladana. Aidi maga wariga sanabase khoita sawgatliba. Mana ngangba wase aido tadiba. Aduna aina kanna laugdoini. Mayam adu amuk sunoi. Mauna ha aduna amuk hairi. Masaka hena phazaruba natti kaino. Adubu irang khara haikiba adugin. Nupa mayamna mangonda loina tanarise. Inama nangna harido chumi. Aduda oini. Mangonda nupa mayamna tanarise. Masak phajabagi wadi aina thirasune. Aikhogi marakta mangondagi hena phajaba adum yauri kaino. Anoiba nupi aduna amu phagi tawraga hairi. Nangna hariba Laijadagi hena masak phajabi haiba adudi ai oiramani. Mayamdo amuk hauna noi amana noklaga hairi. Hoi, nangna tare. Asi hairaga amuk noi, makhoi mayamgi maraktagi salaibu khanjaba laisabi amana amuk hairi. Adudi salaina Laijaba miba asisu magi irang aduda pamba oiba tare. Hoi, aduda tare dana. Mau ama yauriba aduna hairakpani, anoibi aduna amuk hairi. Yari he, wari atopa ama sanarasi. Laijagi warida adum tawraga le, mina taraga kalakpa mankini. Is, kalakpa kaina, chalo he. Aikhoina ngangliba asidi kalakpa inati. Magi asoibada takbibani. Hoi se, nupa phangdabi noina nupa phangdabai maramsu Laijana soibaini. Handaki wa adudi salaibu khanjaba laisabi aduna amuk saurapna hairi. Hera, nangi wa adudi kainoda. Aikhoi sibu kanam phangdabai moongda. Saunarakpa aduda maunaha aduna amuk khamsilai. Yarisi, toasi, adugi wado, se. Chengobase, suba haurose. Makhoisu atopa wari oina sanaduna laikri. Numidang wairamgi matam aduni. Hanagi matawgum thoibasu. Laijagi thongalomda laami. Mana hana lakpada angangsing adusu hanagi matawgum thongal aduda cheptharaga yenglaga lairami. Asigi angangsingse amuk lairami. Khanglidana ngasidi. Angang tiktawgi. Asi hairaga thoiba lairiba angangsing adugi manakta changsilli. Lairiba angangsing adudagi tum khasik oiram leptaga khonjal wawrap hairi. Oi, kaidawrino aduda? Angangsing adu mamai loina leithoklai. Aduga thoibada yengduna lei. Thoiba hansinna hairi. Migi thongal maya asida kari hurangi haidana lumina.
Angangsing adu khomlakte makoksing adu loina nontharaga lei thoibasu angangsing adugi mawong aduda yarani khanna hairi noigi kangbuse aina yenge yauna yengbani aduk angang oriba noina nachegumba asida khaliba wakhaldubu karino ha nama napana taradi nakhoi loina phubigi hairani ne ha hauji napana mada loina taktu uro napana ma masak loina khangbazani ei angangsing adudagi amana kirup hairi aikhoigidi aikhoi imana pusila asu yai hai thoiba khanglaw lakholi hai tumina layu angang yamna oiri nakhoi asigumba wakhal khalukhidu hayengai migi thongal da lumba asisu taw mina uraga phazadi angang amana amuk hairi ahaldi nungtigi sidalaido kaidobaino hai noina hojik chaptharaga yengiba noigi nache laija se aikhoi imagi mamau oidogi ngairaga leiraba asengbairo asengbagini ne thajadraga masada hangjo angangsing adu makhoi masen haifet yengnaramlaga khangnok nokthorei makhoi mayam onsinnaraga nokhiba aduda thoiba inga ngawna hairi karino noina noido angangsing adu asam noklambadagi amana hairi ahal ise laijadi tamo salaiga luhongkhradawni is nanga luhongni kaina nangna luhongdoiduna laija manbi oiramni asi hairaga amuk makhatana noi thoiba amadi angangai aduna khanglam loidra haina haikibani machinda taplap soli angangsingena khun pumbagi pawdi moida loina leirabra khangdeni amo machinna thokna hairi adudi mi luhongdoraba mi sida noina karigi lumiba ha noina lawbusu yaroidaba adubu tanro mau oirakanda yengludrasu laisaringai asidi yengba yai kaino ahalsu adum yenglidudi hai thawbana lawrakpani angangsing adusu makhoi masen onsinnaraga adum noi makhoina adum leiringai laija thoklaklammi laija ubada noklamba makhaidu chap loina lepi thoiba laija da kaurei laija ising sokpa chatliro ta thoiba kari thabak leiragi kaisu thoidokpa wari leiba nateda angangsing asiga sum thabak ama tawgena khanaramba adudi ai amu ising sokpa chatlukhigi ha ho chalo laija chatkri laijana sakhiba adu makhoi yengduna leihawi laijana khajik lapthokraba kanda angangsing adudagi amana hairi asidabu ngawdraba haiba aduni thoiba angang aduda yenglai angangsing amana amuk hairi aduni haisi pharaga ikhoida pusalachra khangdi natraga amaibi amatanaraga taireng leibi oina tawrasira makhoi masen adu laijagi wakhalda ngawri thoibadi khoidau saugatli sauna nagyet aduda koyeng yengi swaisibu chaik amata tadaba zalane asida amalai asi hairaga wapan marak adudagi wasa ama satorei angangsing adudi manglaga yenglingai uba natti thoiba mana pariba chai aduna angangsing adu loina kanthalai angangsing du ikhangkhangna chongkhatli kaino kaino ahanbo ngawrabo chaina pakanda kale isibo ayo ma chaina kale thoiba su angangsing aduda chaina leptana kalli angang irang ikan hekkaladana khangni noi khang kadai ngasai wa yamna ngangkhiba mayamdo ha chai asina seba tawgela ayo ma chai ang loina taba tare sidi yadre he chasilao ayo sathawra silao hewane angangsing adu mari chenakri thoiba khajik tanari adubu angangsing aduna kanna senkibana tanaba phangri chaidu sauna nakanda phat hungdokhi aduga chenkriba angangsing aduda yengduna sauna solai kamdawi angangna haipa yamna sabrabo matungdi sida lakpri yengiba asi hairaga laijana sakhiba makai adomda amuk mamai adu onsilai laijadi lairamdri onthokna thina sakreda pukhri yoramani ne asigi angangsing asina loina sohenbani asi hairaga masu laijana sakhiba adomda lai somdana laija pukhri mapan yorei hanagi matawgum khaba hoigi kangbudu moi masen onsinaraga wari sanari laijadi hanna phawba moida yengludi magi sokfam thopa ising adu soklaka kakhalai asam lakpada khabagi mamanaba kharana murum sonba adu khajik taruri ngasidi hayuko nang ngasiga yaudradi mina hajakhisani ngasidi thoibasu angangsingsu amata lakri ngasi oina haihor laija makhong adu kitang thujinna thangduna lai adubu upai leiti tongdagi khabana kaurei laija amda ngaikhu laija sab lepi aduga mamai khajik leithorei khaba makhut aduna lukham mapa adu khajik khotuna leirami laijana hairi kari haige aise nangonda kainoma kainoni haiba ngamjani tawrisi kaino haide wado sathairo ai thengi sanabun se yamna lume khaba sanabun aduda yengduna hairi
nangna sanabun pubalumadi ai oina pubigi asi hairaga laijagi sanabun adu lauge tawi laija masa adu khasik handoi yarani ai adum buzaragi haigani haiba wado hairu ai salagi natraga kona matang saba amada hairu as kona matang saba amuk ngairaga lairadi yararoida aina matang saba ngai ise kuirabani hairagi ngasida tanja icha chare nangi wado kona hairu ai kitang su thengli laija chatke haina tawi khaba amuk hana khamlaga hairi laija amta ngaikho ai hairagi laija ai nangbu nungsi akhoi ani nungsinarasi laija khabada yengduna hairi aduro nangna haini haise adugidi aibu warobigana aigidi nungsiba ama laisari luhongdawbu sukoidri ado maga kainaru aigoni nungsinarasi yaragadi wafamado amuk hana haibiranu aibu isan amani haina khanbi ai amu chacharukhigi laija chatpa hawi khabadi nganghori laija nang aigoni nungsinarasi haiba laija taramdri makhong adu thuna yangna thanglaga lai hainariba wari adu salai nakangi khong ama laiba aduda phamlaga laibana loina tari masa adu una lumkibana khonjel tamak tabani khaba sangna hari khoidau yamna sagori luhongdori kai khabagi mamanaba makai adu su changsilai kamain tawrage khaba sawna khomi luhongdori makhoina yenglakpada thoiba laiba adu uri khaba sawna thoiba ubada hari khoidau sagorbani asigi nupa ase amuk lairame aine nasi mangoda loina taina doini yeng asi hairaga khonjal horok kauri oi thoiba amta ngaikho thoiba khaba lomda yenglai khaba amadi mamanaba singdo thoibagi manakta changsilai thoiba khaba da hairi kaino ibunga chahisu aina phana yamna halamni kaigino minghekta kaurido taksi khasi khara khangwa tamsi khaba sauna hairi yamna taksi khasi khangba sarakan nangna ahal oiradi ahal oina lemna leithokoi tawgi ha kaigino migi lesabi macha se dangna koitan tanari se ibunga aise chahi khitang lirasu pakhangna lesabi senababu kari kaige khaba sauna khutum tasili masi wa yamna ngangni mase adumna I karaga leiringai mamanaba amana mu haisilai thintalu itaw mamai da thinjalu mamai do laizada uppa ikainaba mipana mayadu da khupakna thajalu thoibasu mogi wa aduda khaziki ba phawri adubu I karaga leiriba khabadi wadu tabada hena sauduna khutum aduna thoibada kanna thilai thoiba khara chathoga leimaida uplaga tai thoiba mamai nong khalai makhutna kinna thilakpagi chikchik lauriba mafam aduda khazik thingi ka hena naradna hari ayu naine he sidi chikchik lawi thoiba hawgalaki haina tawi khabasu thoibagi manakta changsilai ngasai makai taraga leiramba salai thoglaktuna khabagi mamangda leblai khaba chaplepi thoibadi salai naga thoglakpaga kinna thinbagi chaina aduga tapna hawgalaga chenkhri khabasu thoibana salai uraga chenkhiba aduda ngakna salai da yengduna lei aduga makhol chawrap hari oi nangna amukanano airo aini salai aigi ming salai kawi kaigino nangna aigi mangda aphago sari ise nang I taningbra ha mana adumna haringai khabagi nakong mayada mamanaba amana hari salai haise laijaga khangnaba nupa aduni luhongani hairambadu adu tabada khabadi hena soundingkhre oh nang oire oi yare nang laizagi wakhal thado laizadi aigini aigi aduna nangna hingba pamadi laizagi wakhal thado salai khazingno I aduga hairi aina nang unaba laise laiza aikhoi anigi luhongbagi numitta ki haiduna lai oi namai nimito kaini laiza do aina pharaga oirasu launi salai laizagi maramda khakna sainaba thokpa adu pamdi khamdoke haina thoglakpani adubu yade haiba khanghanba phai haiduna khalai khaba wa taraga asum saurai hurit khudang adu khazik thakatlaga nokfe tawna hairi oh nangna laija se pharaga logdoiba namangda lebriba aise nangna udana laija phani heta harini ne phare adudi nangna laija phadringai nang na ai hana halamba tari asi hairaga nokpa adu hansingduna khabada khudum adu tasillaga kinna safukanna thilai khaba adu mamanaba makhaina tunglomdagi ngai itaw gyan taribo nangbo khaba mamai adu hud hai aduga amuk sauna salai da chinsilai salai amuk sukinna thinzili adudagi khaba amadi khabagi mamanaba singdo mathang loina phudari khabagi kangbodi makhut hanbaga laiba zat nati konadi upai leitraduna ama chinki ani zenki loina chenkri marin mata asiga lai zaphani kain asi hairaga yenglakpada thauba adu mamit mana ithak thakna yenglami salai thauba onsilaga nangsu laije yengba lairo
ꯊꯧꯕ ꯀꯤꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯐꯠ ꯐꯠ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯂꯥꯏ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯁꯥꯎꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯠꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯃꯥꯗ ꯂꯥꯏꯖꯕꯨ ꯃꯧ ꯍꯥꯏꯔꯨꯆꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯅ ꯒꯤꯔꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯛꯏꯁꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯏꯃꯥ ꯃꯧ ꯊꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯆꯣ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯅ ꯁꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯀꯥꯔꯛꯏ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯅ ꯍꯥꯟꯅꯁꯨ ꯄꯥꯝꯂꯒ ꯂꯩꯕꯅ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯌꯥꯊꯣꯛꯂꯦ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯊꯥ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯇꯥꯔꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯀꯨꯇꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯀꯤꯕꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯊꯣꯏꯕꯗꯤ ꯃꯁꯛꯄꯨ ꯎꯒꯦ ꯐꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯥꯕ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯨꯈꯤꯕꯒꯤ ꯆꯩꯅꯥ ꯈꯣꯜꯅꯔ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯂꯥꯏꯖ ꯃꯕꯣꯛꯅ ꯂꯥꯏꯖꯕꯨ ꯀꯜꯂꯛꯄ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯈꯩꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯥꯎꯅ ꯍꯣꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯔꯗꯤ ꯆꯥꯎꯔꯦ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯂꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯏꯖ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ